Da biste hakirali novce u Master Lizi u PES-u 2012. odite na link koji će biti u info videa. Idite PES 2012. ML Money Hack i spremite tu datoteku negdje na kompjuteru. Ja ću spremiti na radnoj površini. Start download i download je završio. Datoteka ima samo 126 KB. Idite extract here. Datoteku morate ekstraktirati sa Windows 7 zipom. Napomena, nemojte brisati ovu tu DLL datoteku jer vam onda Money ML neće raditi. Otvorite Money ML, idite menu Open, idite u dokumente gdje vam ko nam je sprema natjecanja i Master ligu, idite Promotion Soccer, idite Save. Ovo tu gdje piše FL01, to je Football Life, to vam je Master liga. Ovdje igram sa Real Madridom, ovdje s Manchester Cityom i želim postaviti gdje igram s Real Madridom druge novce. Evo, kao što vidite, moji trenutačni novci su ovdje. Ja sad želim da mi ove tu sve brojke budu 99. I to ću ovdje promijeniti. Pišu sve 99, idem Accept and Save i kliknem u redu.